Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 11 tarík Julai 2023, Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor, Bormár koumiyat de cóñço dórmor maincór uore zulúm goré zalem militariye. Zalem militari plenor kumpanir benkor ekaunt bon gorí diyé Singapuror UOB benke. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube ceneloré sabskraib goró. Ar hañsattú asé de bel aikon gán sibi do. Añára sócal midiyar peijor yó folo gorí faribá. Hóboror tofsil. Bormát zalem militariye decót pawar hári loi decót hítararé mukálef gorédde maincór hílaf bicí zulúm gorédde híyan dahá zar. Zalem militariye insáni hókor matoiya mukálef siyasotdan hórtal goríya, janalist, loyar, seháti ham goríya de siyasotdan ókkolor uore kes ókkol di hítararé zulúm adde gireftar gorédde asé. Lekin noiya riport mozin Bormár zalem militariye koumiyat de cóñço dórmor maincór uore target gorí zulúm gorér, zeré yar age gelde 2017t Bormár zalem militariye Rohingyar uore jenosaid goijjíl de asé. Bormár zalem militariye Rohingyare mari féla, háñzai féla, zulúm, gireftar, Rohingyar gór furai diya, fara furai diya, Rohingyar janmalor luksani adde maiyafuaindór uore rep, zulúmor dhíla karwai ókkol goijjíl. Endilla zulúm inoré bordac gorít nofarí 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót sáhara loiya, ar zulúm inoré UNor High Commissioner for Human Rights jenosaid hoói elan goijjíl de asé. Bormár zulúm inor bisarolla The International Criminal Court, ICC, adde The International Court of Justice, ICJt kes soledde dahá zar. Gelde Jun 2023ot The International Commission of Juristsor riport mozin Bormár zalem militariye decór cóñço cóñço koum adde dórmor maincór insáni hókor luksani goijjé, zeré zalem militariye intarnecenal kanun nomani dórmor zaga ókkol borbad goijjé buli hoiyé. Riport mozin gelde Februari 2021 lóti Epril 2023or bútore Chin, Kachin, Karen, Kaiya, Mon, Arkan adde Shan stetor fúañti fúañti Bago, Magwe, Mandalay, Sagaing, Tanintharyi adde Rangoon elakat zalem militariye 190wán dórmor zaga ókkolot hámla goijjé, zeré hámla iín hás gorí háwai adde roket hámla accíl buli hoiyé. Dórmor zagar bútore 87án Kristanor, sóuwan Musolman adde 94gán Buddhist ókkolor accíl, ar becbák mamalat zalem militariye karwai iín goijjé de híyan sábut faiyé. ICJ riport mozin Bormár háit sairgán dórmor zaga ókkolot talaci óiye, zeré hás gorí Buddhist zadi ókkolot, zeré fúañti fúañti Hindur mondir ókkolot zalem militariye talaci solaiyé de híyan zana zar. Gelde Februari 2021 lóti Epril 2023or bútore Bormár 112wán dórmor zaga ókkolot zalem militariye kemp ókkol banaiyé, ar kemp iín hás gorí Buddhist zadi ókkolot bec buli riportot zanaiyé. Zalem militariye kemp hínor nizor gáñthi banai, detention center banaiyé, ar maincór uore zulúm gorí mari félaiyé de hádsa uddá asé. Singapore United Overseas Bank, UOB ye aiyédde Agostor 15 tarík Bormár zalem militari loi baza asé de Myanmar Airways International, MAI or bank account bon gorí dibo buli hoiyé de híyan zana giyé. Ei masor cúruttu bank híbaye Bormár zalem militari account hínot pawan diyadde nizor tahakit baraiyé de híyan dahá gil. MAI ye bank account híba salu rakíbolla aros goilleyó UOB ye account híba bon gorí dibo buli hoódde asé. MAI or business partner CEO Savana Ramasani ye cíçi ekkán sain gorí bankore de feçail, zeré banke ki wajalla account bon gorí diyé híyan nohoileyó, gelde macot US or pabondi asé de duwá banke international lenden goijjé de híyan zana giyé. Zalem militariye nizor zulumor karwai ókkol salai zaibólla duwá bank hín estemal gorí nizor hátiyar edde malsamanor thiañ ókkol fúijje buli US e hoór. MAI or accountot gelde Julair 1 tarík lóti honó cash ya cek ókkol tula nozar, zeré aró pabondi ókkol aiyédde Julair 21 tarík lóti cúru óibo, zeéñtte bekkúnor lenden banke blok gorí dibo buli UOB r executive e boyan diyé. 24 Hour Group of Companies or malik U Aung Aung Zaw r andare MAI sole, zeré híbattu aró Air KBZ hoi airline asé. MAI edde zalem militari air force e mili karwai ókkol goré, zeré zalem militari general ókkol MAI plane estemal gorí bidecót zade híyan dahá za. Advocacy group Justice for Myanmar e 24 Hour Group business edde zalem militari bútore tejarot asé de híyan daháil, zeré hás gorí fattór edde hoilar mainot dunú dhaiyot tejarot asé, ar aró ekka bot Rohingya ókkolottu zaga loi héçe dhoilla boilla project gorér buli hoiyé. Singapuror account ibá bon ói zargói de héçe MAI ye ar uggúa international bank account kúler hoi elan goijjé de asé. Singapur óilde Bormar bekkúnottún dhoóñr tejarot goróiya ókkolor bútore, ar zalem militari official ókkol dec híyanot bec sófor goré de híyan dahá za. Bormar zalem militari general ókkolottu Singapuror dhoilla boilla bankot bicí thiañ asé, ar Bormar international lenden ókkol hom gorí fare fán US ye Singapuror fúañti meeting goijjíl de híyan dahá gil. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibólla añárar Azadi TV r website, Azadi TV r Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.